Umumnya sile diwariskan di sasaran sile sasudah beraja. Ibu yang manurui adai lamo harui langko nanam. Ibu yang cadorenai adai diisi di bago dituang menurut adai katigo pusako nanusa kampe kato maleri kain putih labasarahkan tentunya karih bawa dia kasarah tantonyo disinan baputihan putih hati wakadaan putih adai kapi diisi limbago dituang dema jiko baguru sile harimau harui langkana nampe bagitu bana muka suinyo demai eoi desan saya illallah la ilaha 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 illallah Muhammad illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Allahu Rabbi Allahu Rabbi bantuan kita biasa di Minangkabau sebuah sasaran yang diadukan pada malam hari diberikan juga sebuah kehadiran pertunjukan yaitu adanya tari ini melambangkan kelincahan dari anak muda orang Minangkabau dan diambil dari dasar-dasar sile nan ado di Minangkabau yaitu langkah